Alright, ito po yung Palawan cherry blossom. Ayan. Nakikita nyo mga kapeds, talagang ganda, fully blue, no? Tara, oh, ganda. Oh, perfect. May mga fallen pa. Petals. Ayan. Ganda, oh. Kita yung sa taas. Alright. Alright. Ganda. Ganda. Ayan po yung malapitan. Alright. Perfect. Perfect. Nakikita nyo to. Yan. Ganyan po kaganda ang ating Balay People's Park sa malapitan. Ayan. Tinaasan natin. Ayan. Alright. Ayan. Taray. Ganda. Perfect. Alright. Napakaganda guys. Fully bloom. Ayan. Talagang bloom na bloom. Ayan. Taray.